uyafukuza lo mfana ma dlala le ngoma yami kusalo mfana lo nangethi indaba ngathintwala lo uyafukuza lo mfana ma dlala le ngoma yami kusalo mfana lo nangethi indaba ngathintwala uyafukuza lo mfana ma dlala le kusalo mfana lo nangethi indaba ngathintwala uyafukuza lo mfana ma dlala le kusalo mfana lo nangethi indaba ngathintwala yeah, lomkhuzela lo mfana sanlesinile nasisentaba ngathintwala yetha lomkhuzela lo mfana sanile sisintaba ngathintwala kudala thina sikwinzimiso thina kulengoma kudala sipoqaphoqa inzimiso mina kulengoma kudala ngishila insizwa sishaya ngiyenza bafana mina kulengoma kudala ngikhathela insizwa Inalindi mahudala ngcoba kwezinsizwa yanino inasasamba nafasa ngala mavutala inalindi mahudala ngcoba kwezinsizwa
akhile amathengisi khondo lenkomo mnyama kwamzilikazi ushaphi isimba sendaba itlahlaka izalo bambo amacofa mina ngumfundisi afundisanga khonile ungalanje sesiqala zakho into phela sisazohlela ngokwena kwalo baqoqa ngokuqala nje ngokubala nyomna kwabokwa umusi omkhulu akusona umthandi kuphela ngabaqoqa balo umusi omkhulu ngoba ukhuluma ngayedwa nje ngizoshaka kancane ngivikelele kwayidome ekhebo ngame ngisevusa bisabo ngimemeza umkhulu lebasisi intombi esokweni sisitha zami ikhulu usuku losuku silingithumela ngabantu uzongamthatha lasho kwabili kathatha athwale izathu ekhanda intombi yakwenze umoya jwele ndilozo kulunga ngathi sinde kanjani umntana mipheya ngawo badala madoda ahlale kanye landelana njalo basimile njalo bangaphelisi kodwa sesiteji isha wentabo hawu nakho ngisha ngukhohlwa wemngane wami awutshele ngokutyala weyifuna imali yakho vele noma sikade senisho usimamoza ufokamkise phansi lemthinga kwenzenzela isifundo lo aqasha wathi akabizela abantu bezomhlolo okwenzela apha ekangileji heyi futhi wena uthi abazoxolozela imoto yakho lowo ibhajizo mnumzane baziyahlala ibukwane nawo lowo bagijima abantu benkosi bagcwala ipaki kanti ababuzange kanti usuthathe le nto yakho yidla abantu bengakhonwa yigqisha emakhaleni yakufuphuthelisayo kufaka phakathi nje emavita begcwele abantu betheqhu uthe singazelele uthatha amagxatha amabili amathathu uthi ukhuphukela esiteji uphazamisa into zabantu bahuza bababazo stage manager bathi nzaka awudingeki lapha wazonganisashela phezulu umabiyela intombi esibhono yathi hayi yehani bafeni sebethi basaqhamukela gada baqhabuna baqamba ngothenabo bakuthela impama bakuphosa ngaphansi kwesiteji bakwamukela ngevuza abanye wayishiya uthe usuthi ubekile ngibesengizithimba njengenkosi yomasikande ngathi akufikele kwanyule la usuthi uthwele khona umntala umpakansele uthuse khona umpakashaya ufriweyo umpakamncwane usemfuthiwe umpakantangase usibuka umpakandaba usandifebe umpakamakhunga umabhilidi umpakasibiwe umongameli ulakho umpakakunene upetshana umpakamasonto phasi lemngeni ukuthi bazokutabula la ubuke nithelwa khona uthembeli kwedubedube wazokala sekumemeza ukwaliphetheni ngoba kwasenzela inkosi yomasandi ujayiva simile ayishaya ingoma njengoza bonke abantu benkosi bathi abadelayo umdlalo omuhle baqhubeke ilindake njalo leyo mngane wami ngoba wona wawungasekho uyazi wena ngizokwendlula ngizokufenqa kancane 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 awuthi ngimalela yini wena bonke abantu abawusizo kuwe ekugcineni ubaba ngepheki lamanxesha uyakhumbula wena uyizinza ngeposi encane libe ngojayiva simningi kamntani subona ukuthi wena ungaphatha mina mntweni kamasikandi heyi kahle wena heyi hlehla bhesena kapako hayi phume emabhozini uyakhumbula ukemfokancoba ukuthi waba usiza olungakanani kwena uyakhumbula ukuphelela umfokamakhoba naye ukuthi waba usiza olungakanani kwena wambonga ngani uyakhumbula ungalabeza umfokantomungu nobhuti ethembile umfokagansela baba usiza olungakanani kuwe ekugcineni kwalapho wabona katuqasha phansi amatumbatuba umfokancumane nomfokambuyisa uyothekela usizo nebala bakusiza wata phansi ngoba bawubamba kude unakhasha uthethe sikubona wabanzi bezulu nekucempile umfokamanyana wakutabula wakufulela uchaza kwakhathi usuwabuya kugumba-ke manje uvula amaphini umisa umsila ngathi mfene beyithengela icathulo lezinqe phezulu angathi ubeletha inyamazana wake wangenisa mnganami ngeliya lamalanga simele kwaminye yemcini emabedana waqhamuka usuwefuzela ithento ejintizini usho umintshulu wawungafunga ukuthi ibhemu lishayisitulo lapho abafana bakho sebemngenyawo ekhantamini wawungafunga ukuthi usesitimeleni bethi mvulele wabuza uthi akuhanjwa masishane sabe sesibuza ukuthi kwenze njani na awubanga nayo impendulo wacebisa ukuthi akanje sathi sisalalela igama lokuthi khaya baqhamuka abafana abancane abasazamayo emtshekeni bathi bafuna ingoma yabo wayithatha wena wayifaka kodwa kwayeyithi njengohlala hawu futhi wena sabe sasimangala thina ukuthi ubuthatha ingoma zabantu abasazamayo udume ngazo kahle kade uphophubzazi wena ayikho le nto yakho yaphela lapho indaba yomcinjana wakho la uhlele ngapha ko-Orlando wey-4 May 2019 wawusho ziphi kahle mfana kithi naku kuyosha uDisemba ile nto akuphila ngamanga zonke into zakho zimbombayo kahle kahle wena mfana usuyanginyamisa ngakuye kwasuka le mpethu yakho ubhala ngami kwa-Facebook ubhale ngami kuba-Instagram
ucabanga ukuthi ngeke singaye ngasushile sasidela wonke amaqembu lawo yazona mfana ngitapa kancane ngicula isikole sangoma ngase ngikhetha ukubuyisela umfoka Duma kude kanye nomthetho umfoka Njobo ngathi abafundise lonke lolubuka bala khonpatanisa ukucula ngisho ngoba bangithi akukhala isiginci bafana siyakhala basihlala basiteleka ngithi akucule bacula thunga uzongitshela yakancane lapho wesonakala imfoka zonke udlule ngakubo ubathela ngentuli nje futhi mawutha ushobile into athathe ithuli giga nje bakhona abafokazana siyakhona imbuzane emaqaleni kodwa mina ngisazamazi insizwa tishanga solinye zathi zilinda ukugonya kwamagaraji ngoba yona ethokozisayo engani kusho umalawini umoto phansi lewo sabweni wafakazi umakopani umfoka Sithole mali kobengwane wathi uyibambe ngotshela mfoka Khanyezi ngase ngithi mina wena wasefubazi wagiya wathakadula umaqaleni umfoka Xulu phansi lembangweni wavuma ngekhala uNdodo umfoka Mchunu wavuma umlamuli umfoka Nana phansi baka isithuta sembuzi umathatha entanyeni uphathatha zizithi kwelasamntumbatu umadlela Khanyezi asithele bumnyama umsisi umfoka Mncube lo yavunywa umhlanga mali umfoka Mthembu phansi oludo lumahlikihlikayo umholi wayinduna zonke zabalandeli bakaMaskandi wathi ibambe kanjalo nje mfoka Khanyezi akekho futhi ophinda kususele kuhlalo wakhe wakusona inkosi yabo kusho thina ngayidlaba amadoda ngabe ngiyaqaphuza njalo uqalile umfoka Ncamane phansi oludo lumahlikihlikayo ngithi lalo uphumula seshela mfoka Inyama sonke kwehlula umphefumulo yesihlalele nosithi umfoka Mabasa sengisho umsamo ngamazi wathi hey wezimningi ngabe kuseyikho lokho kwenza abanye abafana kanje ngabe sengihleka ke nje mina ngayibhekela le ngathi ngiyale kancane abafana bami lonke ngicula nabo nithi wonke ababesongela thina nabasongela thina baphelele emoyeni njengentuli abanye bayashabelela ukuthi bamanzele bonila banda banda isike wengwa ushange bo induni wikho ubobe bengakho ngabe sikushiye banda impetha ngosazobhanyisi bafana ukuthi simathaba semacapheni into lashishati pheza wona semalaleni kwanele manje wajabula ubabhemile sengisho uthemba thi yebo mfazenzi uyakuthanda ubhelebhele inqwela yami eyangithathayo wahleka kancane uTJ sengisho usilinga umfoka Khanyezi wathi hey mfoka baba sababelesele ngalo lelo khuzi ngathi kunjani amadoda ahlanganisa insimbi ezimnandi ayithozisa lonke izwe uphathaphatha umfoka Nqobo ingombozo mthakathi kubokoza mkhokheli zaziwaphuziswasho igcakamende yala selizela mina utshani emhlanje la esiginqini lesikhulu ngiphethe umdladlava umthwala katholakele mabili amasanga lokuye nelokuya ekhako nina bahadela ngikihlikihla jokzini enkosini ngiphethe kwamasefana umfoka Ndlovu ngimthathaphatha mzila uyamfonyozisa uzokunile mfonyo uyabona la inkinga enkulu ngiphethe usicela umfoka Hlongane isithoba sedikazi uyangikhokhela uyathinta nje uthi baqhofe ngwami yisi isikhathi seyiqhude evelelesi ngalekela kikilika bonke abantu bathokozile ngabe ngiyanixoxela-ke ngesidingo ukuthi ubani angithi sebeyakhala bona oMaskandi esinabo la endimeni bathi hayi nesichomela kakhulu kodwa madodana ngiphi ingcizeni ngivele ngithi mina sishaye na ngiyabona abanye sebeyapatanisa abantu entezisa yeyi ncane umnyango Maskandi ngifikile ngiphuma phansi anqutha untanga zamashinga abawufuna ungazi kwesankosi uSithole intombazana kavade kokhole ithatha sahamba kodwa sinanyawo inyatha jama kaJosi phansi kwaJofi zonke ifundo ziyayiluba-luba ebusami isikole